Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course, I'm the Takhelo like Gagash and his power. Yeah, so hi ti 9 ta June, as you can see, a ku na event leyi ri kona le 17 Lifestyle, as you can see. So of course, a yi kha yi promota hi Gagash, yena of course a kha endla marketing and stuff like that. So of course, vi ya hi nyika an update ku nga this video, so hi ta hi kha hi pfula. So as you can see kwalano, to be honest, a xi be xa down Gagash. I mean, let's just be honest. Like ndhawu leyi loko se ni yi langutisini based on my research, a yi nge tshama yi tarisa leswi. Ta ni kha ni mi komba a clip, of course a ni fike ni va ni kha ni prove swa mina, a yi nge tshama yi tarisa leswiwa. Hi leswi ni zamaka ku vula swona, a xi bini. As you can see, ma yi vona mos ndhawu ku yi xinjhani. Swi kahle mi va mi yi langutisini first. Like a yi ri fully packed, as you can see. Leswi hi vula tindhawu to ti-club, so ma ku yi be njhani. Clip leyi ni nga vona hi na ku leyi kha a ku tele ngopfu after loko of course yi pfuriwile that place is that one, as you can see. Ya kwala ni kho ni nga vula ku kha ku tele ngopfu, and hi yona clip leyi nga kona ntsena ni yi kumaka la ka Facebook. Sweswo vheta swi kombisa ku himpela hi rona siku leri va nga va proud hi rona le 17 Lifestyle leyi. As you can see, ma yi vona ku loko va hi kha hi compare ha swona ku ho va va ri koho vanhu. Of course, as you can see, ku tshameteriwa. It was different compared to Gagash. Loko ka Gagash, tanihileswi mi swi vonaka se a ku yimiwa kunene, ma swona ku a ku tele, ku va fully packed. Yeah, so of course I've also went to their Instagram account just to check, of course. On check session, guys, that place yi pfule hi ti 14 ta May. Loko ni kha ni cheka, hayi, leswi of course a ku swa grand opening leswi mi swi vonetelaka laha, ma a nge tshama yi tarisa leswaku Gagash xi nga yi bisa swona, hambi ku na va Kabza na va Kabza va yini. Also some clips here, kha ku yena vo Kabza a yi nge tshama yi tarisa leswiya. And guys, mi fike mi swi considera ku Gagash xi be yi va packed hi ndlela liya ku kha ku ri ti-artist ta xigaza. So imagine, so va n'wi support-ile Magaza swinene. So mina ni nga vula ku mhaka kahle swinene leswi nga ku humeleleni, it's good. So the question is, xana Gagash ku nga ku ri xona xi nga na power ku tlula ti-event ta ka organizers, I mean, ta ka Gaza na? That's one of the biggest questions ti nga kona. So mi ta mi kha mi hlamula laha hansi, because swi komba loko a xo nghena kun'wana na kun'wana fika xi ba yi ku ndhawu. Hi ku mo cheka a mi kuma ku kha ku invite vanhu vakulukumba la, but if you can check the place, ma swi vona ku va ku na mavongovongo yo tala ngopfu. But sweswi Gagash xi nga nghena laha, xi le ku yi beni swinene, and va swi loko va swi vona vona ku himpela xi le ku beni, because already there is also another invitation. A hi yeni ka akhawunti ya Gagash. As you can see, after that video clip a nga hi kombeta, ivi ya tlhela ku posta kambe va kombisa ku hoy Dr Joe Shirimani na yona yi ta va yi kha yi ri kona a 17 Lifestyle. So swo Gagash himpela xi le ku tiseni ka power. Loko va ze va xi tiseterisa leswi le swi vula swin'wana, guys, they are making money. So mina nga vula tano, congratulations to Gagash. Hi nga vula ku, I mean, guys, ha swin'wana a swa ha ko kumbe mi ta tlhela mi ku ni biased, mara swin'wana swo rivaleni ku xi na power hi sale. Maybe is the best, ni ta swi vula tano, maybe is the best ka Gaza. Loko ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.